Rome mite henga Paul lekhathot bung 2. Pathen thutan dih je. Chang 1. Hiche jeh chun mi oimo a pang vo mihem, koi hile chun nangman jong nadonbutna ding aumpoi. Ajeh iham itile nangman mi na-oimona lama nangma themmo kichan bou nahi. Ajeh chu mi oimo a pang nangma tah jongin chutobang chu nabol jin ahi. Chang 2. Chutobanga chonse ho chunga chun Pathen in thu atan hi thudih lam cheh a ahi, ti iheuvin ahi. Chang 3. Vo mihem, chutobanga chonte oimo a pang nangman chutobang chu nabol jeh a ahile, Pathen thutanna a chun hoinange tia nakiginchat mong em? Chang 4. Ole, Pathen phatna in nalung heina dinga nangma napui chu helouva, phatna, lungdehat, khongai sot, letseh tah a ahao hi nahsah louva nahim? Chang 5. Nalungtah le lungheilou dungjuiya chu Pathen in thudih atan ni hung kiphon le alunghan ni a dinga chu nachunga lunghanna nakikholkhom ahi. Chang 6. Pathen in mi jouse atoh dungjui cheh a asansah ding ahi. Chang 7. Thilpha bola ponthoa lungdei sot hatna, loupina, jana, chule kemlou holte chu hin kemlou apeh ding ahi. Chang 8. Kichang chuna, kichamsah, thutah thua nung louva, chonphat lou thua nung ho vang chu achunguva lungsat le lunghan chu a. Chang 9. Setna bol mi ho jouse lhagao chunga, amasa Juda mi chule abana Greek mite lhagao chunga, hesoh genthei le lungdonna khohtah chu ding ahi. Chang 10. Thilpha bol chengse vang chu loupina, choi-atna, chule lungmonna kipe ding ahi. Juda mi masantin chule Greek mi hiding ahi. 11. Ajeh chu Pathen in mi dat aneipoi. 12. Ajeh chu danthu neilouva chonsete jouse chu danthu beiya manghel ding ahiuve. Chule danthu noiya chonsete ho jouse chu danthua athu kitan ding ahi. 13. Ajeh iham itile Pathen mitmua michonpha ho chu danthu ngaiya ja ho ahipouve. Danthu dungjuiya bolte ho bou chu achonpha kisim ding ahi. 14. Danthu neilou chidang namdangte jeng bonin apenpi lungpoh in danthun anungun, danthu aneilou vangun amaho le amahon danthu akisemun ahi. 15. Alungsung uva danthu natoh kisun ahi ti chu alah un ahi. Hiche ase apha ahetnau chun ahettohsah u ahi. Chule amaho le amaho lunggel chun themmosah le themsah aumsah jiuvin ahi. 16. Hicheng chu kathupha seiphong le dungjuiya Pathen in Jesu Christa amanchah a, mihemte guhthim thu atan ni le chuti ding ahi. Judate chule danthu. 17. Nangma Juda mia kisei nahia, danthu a kinem nahia, Pathen nason ahia? 18. Alungdol hea thilpha chu pha sah a, danthu kona kihil a het neiya. 19. Chule danthu a chihna le thutah umdan neiya nakiginchat jeh a, mitcho ho kaihoi le muthim lah a um ho salvah a. 20. Michinglou ho chihsah a, naosen ho hil a nakingaito ahin. 21. Chuti ahile, mihil a panga nang, nangma jong nachanga kihil ji lou nahim? Guchat louna dinga thu hil a pang nangman naguji ngai em? 22. Jonthan hoi bol louna dinga thusei a nangman jon nabol ji ngai em? Milim hou hoa nangma, nangman milim houna ina thil nachom ji ngai em? 23. Danthu songa nangma, nangman danthu nasukeh jin, Pathen nanahsah mo ji ngai em? 24. Akisun bangbangin, nangho jeh in Pathen min chidang namdangte lah a taitomin aumin ahi. 25. Nangma danthua nanun le nacheptan chu phatchomna nanei ding ahin, danthua nanun lou vangle nacheptan chu tanlou ahitai. 26. Chuti ahi jeh a chu cheptan lou chun danthua chonna dol nit le acheptan lou chu cheptana kisim lou ding ham? 47. Apena cheptel lou mong danthu nit soh chun, lekhajem a thu le cheptel dan neiya jong danthu sukeh a nangma nathemmosah lou ding ham? 48. Apolama mi mu a Juda mi hi chu Juda mi tah ahipoi. Apolam ati chunga cheptel jong chu cheptel ahipoi. 49. Asunggila Juda mi hi bou chu Juda mi ahin, chule lekhajem a hilouva lhagaova lunggil lam cheptel bou chu cheptel ahi. Ama chu mihem pachat lo a hilouvin, Pathen pachat lo joh ahi. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.